dear friends. My name is Bana. This is letter A, apple. This is letter B, ball. Letter C, cat. Letter D, dog. Letter E, elephant. Letter F, fish. Letter G, gorilla. Letter H, hat. Letter I, igloo. Letter J, jacket. Letter K, kite. Letter L, lemon. Letter M, monkey. Letter N, nut. Letter O, octopus. Letter P, panda. Letter Q, queen. Letter R, rabbit. Letter S, sun. Letter T, tiger. Letter U, umbrella. Letter V, van. Letter W, window. Letter X, box. Letter Y, yo-yo. Letter Z, zebra.